Bibi rusa tolu mate iha Illa Jaco, tanba bailoron naruk halo bee no ai-han menus. Diretór Jerál Floresta, Raimundo Mau, hateten, bibi rusa tolu mate iha Illa Jaco, Postu Administrativu Tutuala, Munisípiu Lautém, tanba bailoron naruk halo bee no ai-han menus, ne'ebé agora daudaun parte floresta iha Tutuala halo ona intervensaun ho lori bee ba iha Jaco. Agora ita tama ba bailoron, fulan Agostu, Setembru ne'e kuaze udan iha parte ne'ebá nein akontese dala ida. Entaun ita-nia depózitu bee midar ba rusa iha ne'ebá menus, i nune'e iha tempu semana hirak ba kotuk, iha relatóriu tama husi ita-nia guarda floresta sira iha ne'ebá katak iha rusa balun ne'ebé maka hetan i mate iha Jaco. Ida-ne'e tanba la'ós de'it tanba bee, mas tanba sira sofre menus de ai-han. Entaun, naturalmente, akontese kompetisaun entre populasaun rusa i kauza ida ka rua ne'ebé maka ita hetan mate. I ita halo depózitu kapturasaun ba udan-been 15.000 litros i hotu ona, maibé la udan, entaun tanke sira-ne'e sei mamuk hela, maibé hanesan programa rutina ita halo distribuisaun daudauk bee husi Valo, lori tula ho bero ba iha Jaco hodi fornese ba iha ita-nia populasaun rusa iha ne'ebá. Rusa hira ne'ebé maka ita identifika mate, sira ne'ebé maka iha kondisaun ne'ebé maka fraku, entaun sira la konsege salva. Iha relatóriu tama iha rusa tolu ne'ebé maka identifika ninia isin-matan iha Jaco. Diretór Conservation International Timor-Leste, Manuel Mendes hateten, sira triste ho bibi rusa ne'ebé kontinua mate iha Illa Jaco. Konservasaun Internasionál Timor-Leste sente mós triste, hanesan ita-nia populasaun komunidade Timor. Tinan-tinan ita sempre rona katak iha problema rusa mate iha Jaco, ita triste ho situasaun ida-ne'e. Hosi parte Konservasaun Internasionál nian, ita tenta atu ajuda fasilita, liuliu ita-nia guarda floresta sira iha Parke Nasionál, liuhusi ajuda motorizadas balu ne'ebé ke ita entrega ona ba iha Diresaun Jerál Floresta iha fulan hira ba kotuk. Ita hein katak ho ida-ne'e bele kontrola di'ak liután ita-nia Parke Nasionál Nino Konis Santana. Aleinde ida-ne'e ne'e, husi parte konservasaun internasionál, ita mós tenta atu oinsá maka iha tempu besik mai ne'e ne'e, ita bele hetan fundus ruma atu bele ajuda ita-nia governu, hodi bele konserva ita-nia bibi rusa sira iha Illa Jaco ne'e. Manuel Mendes hatutan sei kolabora ho Ministériu Agrikultura no Peska no Sekretáriu Estadu Ambiente atu tuur hamutuk hodi haree planu ba situasaun ne'ebé kada tinan sempre akontese ba bibi rusa iha Illa Jaco mate, presiza hamutuk atu bele garantia sustentabilidade bee moos no ai-han ba balade sira iha Illa Jaco. Tuir Floresta nia estimasaun, populasaun bibi rusa agora iha Illa Jaco hamutuk 500, no mós espésie sira seluk hanesan manu oioin, lenuk no ahu-ruin. Relasiona ho kestaun ne'e, GMN tenta konfirma ho Sekretáriu Estadu Ambiente, Diresaun Jerál Ambiente la iha fatin, tanba viajen hela ba munisípiu. João Carlos Tomé da Silva, GMN.